Häerzlech wëllkomm bei Carilux! Ee vun onse klenge Fans huet ons geschriwwen, den Aaron, deen hätt sech sou gäre Roulade gewënscht, dofir maache mir dann haut Rouladen! Dofir brauche mir 8 Scheiwen Rëndfleesch, ech hunn hei 300 Gramm Speck, mee wahrscheinlech brauch een net alles, 8 Cornichonen an nach e bësse Moschter. Fir d'Zooss brauche mir eng Muert, eng Porrett, zwou bis 3 Ënnen, hei hunn ech 25 Gramm Botter, dunn hunn ech nach en hallwe Liter Rëndsbouillon, nach 350 Milliliter Routwäin, een Téiläffel Maisstäerkt, ech hunn nach hei Bratenzoosse an dann natierlech nach Salz a Peffer. Mir fänken un an deem mir ons Rouladen zesumme bastelen. Ah mäin Hond huet decidéiert elo z'iessen, dat heescht wahrscheinlech héiert der hatt sou kruppsen. Also mir huele bësse Moschter, sträichen dat esou op d'Fleesch, eng schéi Couche, sou, an dann huele mer eng déck Cornichon, déi do, nee nee waart, mir huele fir d'éischt de Speck, sou de Speck. Ech maan sou zwou Scheiwen Cornichon, da rulle mer dat. Mir huelen zwou sou Ficellen, da maan mer se fest. Sou. Rucki zucki an do ass schon déi éischt Roulade fäerdeg. Lo maache mer dat mam Rescht. Bis gläich! Elo hu mer de Botter an dann loosse mer deen schmëlzen an dann brode mer ganz kuerz d'Rouladen bevir mir weider man. Sou, d'Fett ass lo waarm, da brode mer kuerz ons Rouladen. Lo maa mer d'Ënnen dran, wou mir an sou Hallefméint geschnidden hunn. Mir broden dat kuerz an dann maache mir Porrett an d'Muerten dobäi. Wéi der gesitt, ons Pan déi ass e bësse brong ginn. Dat ass einfach well mir Kachplack ze héich gestallt haten. Dat heescht nächst Kéier e bësse manner, da gëtt dat och net esou brong. Sou, elo huele mer de roude Wäin. Mir maache just e bëssen dran, also elo net alles. Sou. An da loosse mer dat kachen, bis dass keng Flëssegkeet méi dran ass. An dat bréngt u sech dozou, dass d'Zooss herno besser schmaacht an och e bësse méi brong gëtt. An jo, wann et opgekacht ass, maache mer erëm e bëssen, bis kee roude Wäi méi do ass. De Wäin ass lo verkacht, da maache mer Fleeschbouillon mat dobäi, also Rëndsbouillon éischter. Sou, onsen Bratensauce. An dann natierlech, natierlech d'Rouladen. Am beschten ass wann d'Roulade komplett mat Flëssegkeet gefëllt ass. Dat ass elo net hei de Fall. Dofir maan ech lo enke Rëndsbouillon, mee dir kënnt och Cornichons, der Cornichon hir Flëssegkeet huelen an domat fëllen, dat ass och keen Thema. Dann hutt dir nach enke zwou Optiounen, dir kënnt entweder op enger klenger Flam eng an eng hallef Stonn kache loossen oder am Schäffchen, dee bei 160 Grad steet. Sou, dat ass lo an de Schäffchen. Klengen Déngen nach, gitt heiansdo bësse kucken, falls et nach Flëssegkeet géif brauchen, net dass iech dat alles verbrennt. Da gesi mer ons an enger an eng hallwer Stonn. Bis gläich! Mir hunn elo aus dem Schäffche geholl. Mir teste mol ob et gutt ass. E Läffel an da dréckt der se drop. Wann et haart ass, da sinn se gutt. Wann se nach mëll sinn, musst dir nach eng hallef Stonn méi laang am Schäffche loossen. Sou elo huele mir d'Rouladen eraus. Sou, déi richen mega gutt, ech kréie grad déck Honger. Ok, lo kënnt der maache wéi der wëllt. Entweder dir huelt d'Geméis och ewech an haalt behaalt der just d'Zooss, mee mir, natierlech hale mir d'Geméis. Sou, als nächst huele mer d'Maisstärkt. Da maache mer nach e bëssen Bouillon oder Waasser dobäi. Mësche mer dat. Sou, fir dass keng Klumpen entstinn. Sou. An dann hate mir nach Moschter iwwreg. Dee kënnt Dir benotzen. Kënnt nach eng Kéier mat an d'Zooss. An elo loosse mir dat opkachen bis et déckflësseg gëtt, also da wéi eng Zooss. Salzen, peffern an da kënne mer endlech iessen. Dat maache mer. Aua. Dat ass mega gutt. Mmh. Also Salz brauche mer definitiv net, awer ups, e bësse Peffer. Sou, an dann maache mer ons Roulade erëm zeréck. Sinn och elo fäerdeg. Dir kënnt dat mat roude Kabes iessen, mat Gromperepüree, dat passt wierklech gutt dobäi. Ech hoffen dem Aaron schmaacht et an iech all natierlech och, also mir schmaacht et. An dobäi wënschen ech iech natierlech ee gudden Appetit!